Akt Czwarty. Scena pierwsza. Sala w zamku Lecha. Lech, gwino na gryw. Wchodzi Lilla Veneda. W niezawiązanej przychodzę koszuli. Nie niosę chleba, nie mam nic przy sobie. Lecz bym nie puścił się do ojca mojego, który od dwóch dni jest morzony głodem. Ja go zobaczyć chcę tylko przed śmiercią. Jam go nie mogła zbawić. Więc pożegnam. Dlatego głowę ubrałam w lilię w te wodne kwiaty, które u nas kładą dziewicom zmarłym na ostygłe czoła. Pani, spuść ty ze swojej srogości. Ja biedna, zimne węże rozczuliłam, i tak się do mnie gady przywiązały, że za mną cały kłębek biegł i syczał jak pies wyjący smutnie z przywiązania. I cóż ja winna, że węże wolały słuchać mej pieśni niż mojego płaczu. A żem ja węże zimne rozczuliła, dlaczegoż w tobie powiększyłam srogość? Czy ty zazdrościsz mi, pani zwycięstwa, które mi ojca mego wybawiło? O, jeśli tak jest, to weź go za ojca, a ja go będę na śmierć skazywała. A ty go będziesz bronić i zwyciężysz, bo ten zwycięża tu, kto broni. Lecz nie, ja teraz jestem zwyciężoną. Mój ojciec pewnie już od głodu skonał, a ja chcę tylko widzieć jego ciało. W czoło chcę tylko pocałować zimne, powiedzieć jego głuchemu trupowi, że go nie mogłam zbawić, lecz kochałam. Patrz, koszula moja niezawiązana. Nie niosę chleba ani żadnej strawy. Może się boisz, że jak drzwi otworzę, to wleci za mną jaka muszka złota i ten starzec ją zje. O pani moja! Bóg muchy strzeże od śmierci! Ta muszka będzie mieć jaką córkę, co ją zbawi. Ja tylko jedna! Ja nie mam nikogo i nikt się o mnie biedną nie upomni. O, proszę ja was, każcie, by mnie wpuścić do ojca mego głodnego. Gwinona, na Boga, te łzy miecz mi rozhartują. I ty jej wierzysz? To są łzy zmyślone. Ona dwa razy tak płakała głośno. Za te trzy płacze, ona się trzy razy odśmieje ze mnie, jeśli ojca zbawi. I cóż ci ludzki śmiech gwinono, no, szkodzi? Lechu, śmiech ludzki jest zabójczą bronią. Więcej on strącił koron z głów posępnych, niż ci się zdaje. Śmiech to godzina która się w sercu wyśmianego kryje i tam go kąsa, kąsa, do krwi kąsa, aż wreszcie siły w człowieku omdleją i powie sobie, jestem zwyciężony. Śmiech nas pozbawia zaufania w sobie i rodzi niemoc. Ja znam takich ludzi, z których się żaden żywy śmiać nie waży. Ci ludzie mają królestwo nad tymi, którzy są śmiechu ludzkiego poddani. Królowo, czegoż ty się teraz boisz? Czy tu są tacy, co wyśmiewają litość? Widziałam w twoim sypialnym pokoju okno, którego nigdy nie zamykasz, bo w nim jaskółka uwiła gniazdo. Więc ty masz litość. A czy ktoś się śmieje, że ty masz litość nad jaskółką? Pani, więc ja znalazłam w twoim sercu litość. Trzebaż być jeszcze, jeszcze nieszczęśliwszą, ażebyś ty się, pani, zlitowała? Więc każ mi wydrzeć te spłakane oczy, a potem zlituj się nade mną ślepą i każ mnie wpuścić do ojca ślepego. Proszę, proszę, każ mi wydrzeć oczy. Smutny to żebrak, co grosz wydrze nudą. Och, będę nudzić, nudzić aż zezwolisz. Gryfie, każ wpuścić ją do tej ciemnicy, gdzie siedzi ojciec jej morzony głodem. Lilla Weneda i gryf wychodzą. Lechu, na twoje to zrobiłam prośbę. Cóż mi tak smutny stoisz i ponury? Lech. Gwinono. Syn nasz w niewoli. Gwinona. W niewoli? M mój syn w niewoli? Mój lech, w niewoli? Nie. Ty mnie straszysz. Nie wiesz sam co mówisz. On mi się dzisiaj śnił. Oh, Boże! Boże! Na syna mego zgubę pracowałam. Syn u Wenedów. Lechon u Wenedów. Lechon. On, on nie ma takiej córki. Żono. Ja go odbiję. Trupa ty odbijesz. Lechu! Na koń! Na koń! Na koń. Lechu! Wszyscy rycerze! Zbijesz wszystkich rycerzy! Jeśli wrócicie żywi bez lechona. Ja się zabiję! Będę plwała w oczy. Ja się zabiję. Cóż wy tchórze? Na koń! Wybiega. Lech. Niech się wykrzyczy. Krzyk nic nie pomoże. Dziś samego Lechona z tu trupem położę. Wychodzi. Scena druga błonie. Ślas wchodzi. Moja nieboszczka Matula mówiła, że kłamstwem wyjdę na pana to kłamstwo. Co mi Matula mówiła o kłamstwie? Bergo, jeżeli więc mówiła kłamstwo, powinna była zrobić tym fortunę. Umarła goła jak Lazarus, a ja ledwo się kłamstwem nie usalmonował na wieki wieków. To no szczęście, że jakoś, mojego pana zrobiwszy salmonem, niechaj mu światło w jego świeci. Uciekłem z zamku i dobrze się stało. Gualbertus, mój pan, został męczennikiem i pod imieniem świętego Salmona. Króluje w niebie. Lecz to jest kwestia kłomodą, uniknąć głodu na puszczy i zrobić fortunę. Już próbowałem chrześcijańskiej paszy, już próbowałem rycerskiego chleba. I zawsze chudy jak słomka, więc ergo, pan śla z niech rusza prosto do Wenedów w jakim kolorze. W kolorze Wenedów, jako szpieg? Fuj, nie, nie szpieg, lecz nowiniarz. Zemsty nowiniarz. Blekotnik nowiniarz. Człowiek ognistej mowy, krwawych zębów i czerwonego języka. Więc ergo, gdy zapytają, czy widziałeś Lecha? Widziałem. A co zrobił? Gdym go widział, to jadł Weneda ze solą. Gwinona, Gwinona w we korfisie dziadek kąpała. A cóż się stało z naszym starym królem, a ja pokażę tak, mnie język wywalę i zamknę oczy. Wasz król jest funitus, a jego córka. A ja łzy jak z wiadra popuszczę, na to i nic nie odpowiem. Albo odpowiem jakie nowe kłamstwo, takie żałosne kłamstwo, że uwierzą i jeść mi dadzą za to, żem się spłakał. Wychodzi. Scena trzecia. Sala w zamku Lecha. Lech, gwinona, rycerze. Lech. Na Boga, bądź że cierpliwą, a na Boga, mój oddział jeszcze z podjazdu nie wrócił. Gwinona. Ty gadasz, a tam mój syn roztargany. Straszna, głupia jest cierpliwość twoja. Jak nienawidzę w ludziach cierpliwości. Często im wcale czekać nie potrzeba, ale dlatego. Że ktoś prosi, śpiesz się To oni różne wynajdują zwłoki Aby pokazać wyższość i rozwagę I nad palącym się sercem panować Lechu, czy wiesz ty Ile chwil potrzeba Aby zabito bezbronnego jeńca? Dziwna cierpliwość Okropna cierpliwość Lechu, jeśli mój syn biedny zginie To w dzień i w nocy będę ci krzyczała Tyś syna Twego zabił cierpliwością ja w ten czas będę w wyrzutach cierpliwą. Cierpliwie będę ci kąsała serce. We mnie ty zbrzydzisz cierpliwość. Kacie. Kacie twego nieszczęsnego syna. Boże, daj co gryźć mojemu sercu, bo ja bym teraz serce męża gryzła. Ja wiem, co powiem. Lechu, jesteś tchórzem że mnie jestem. Więc ojcem nie jesteś. Czymże ty jesteś? Kawałkiem żelaza? Mm, tego nadto! Nadto, ty dotychczas byłaś w domostwie samowładną panią. Ja ci ulegał, bojący się wrzasku, ty napełniałaś mój dom okrucieństwem. Na Boga, już mi to się wreszcie nudzi. Rycerzy moich garsteczka maleńka. Podjazdem i te siły rozerwane... A ci Wenedzi z dwunastu się krain zeszli... Całe okrywają pole... Tam są olbrzymie scyty co krew piją... W człowieczych czaszkach... Wyznawce oddyna tam są letonie Co na hełmach noszą rogi... Żywemu wyrwane turowi... Tam jest mazonów lekkie pokolenie... Co głowy jako szczygły ubierają... W czerwoną krasę i pomiędzy hełmy migocące się... Niosą pióra pawie... Nad tymi tłumy... Dwunastu harfiarzy nad harfiarzami straszna prorokini, na samym szczycie ludzkiej piramidy, błyskawicami gadająca. A ja z rycerzy garstką mam wstąpić w browisko? Ja, co te ludy chcę wyciąć do szczętu? Nie czekać, aż mi w noc błyskawicową z nieba lecące pomogą pioruny? Szalona jesteś! Szalona kobieto! <grym> Widzę, że już ciebie nie przełamię. Widzę już. Widzę mego syna trupem. Syn twój powróci. Syn powróci. Nie płacz. Jużem ja go teraz opłakała. Rozpacz. Rozpacz. rozpad. On skonał. Lilla Veneda wchodzi bez wianka liliowego na głowie. Lilla Veneda. Królowo. Ojca mego nakarmiłam. Mój ojciec do mnie należy. Królowo. Widzisz? Powracam bez kwiatów, bez wieńca. W Liliach było mego ojca życie. Ja życie ojca przyniosłam na głowie, jego zbawieniem ukoronowana. Nie wierzysz? Spytaj każdego Veneda. Lilie wodne nas od głodu bronią, ilekroć zboże roku nie dotrzyma. Ty nie wiedziałaś, że ten wieniec biały z zdziecinniałemu będzie piersią matki, że on go będzie ssał, śmiał się i płakał, podnosząc puste powieki do nieba, Bogu dziękując za córkę i kwiaty. O, teraz ojciec mój, jam go zbawiła. Lechu, słyszałeś, jaki był warunek? Nie pozwól królu żonie łamać wiary. Gwinona. Patrz, patrz. Patrz, ona ojca wybawiła i tu mnie przyszła zagłuszyć radością. A kiedy ona mówiła o ojcu, to ja nieszczęsna myślałam o synie. A kiedy ona lała łzy rozpaczy, to ja nieszczęsna krwią płakałam w sercu. Weź ojca swego! Weź! Ja potrzebuję nauczyć teraz was wszystkich litości. Ja bym głaskała ręką wasze tury. Prosząc o łaskę ich nad moim synem, ja bym szczepiła wasze kwaśne grusze miodem litości, a sosen szumowi dałabym matki głos, jęki i prośbę. A, każcie tutaj starca przyprowadzić. Ja go odeślę ojcem memu dziecku. Pani, ty dobra jesteś o ty dobra. Już ja nie powiem, żem ojca zbawiła. Ale że ty mi dałaś mego ojca. Obaczysz, jak to serce drży z radości temu, kto biednym ludziom dopomoże. Derwid wchodzi i rycerze. Ojcze, wracamy do nas. Ta królowa dała mi ciebie. Ojcze, chodź na słońce. Bądźcie mi zdrowi, królu i królowo. Chodź, ojcze. Bądźcie zdrowi, bądźcie zdrowi. Córko, a moja harfa. Ach, królowo! Widzisz, mój ojciec cały drży z radości, aleś ty pewnie pani zapomniała, że ci nie może dziękować oczyma, więc ja za niego leję łzy i jeszcze za ojca mego muszę być natrętną. Ja ciebie proszę, wróć mu harfę złotą, którą mój ojciec miał od swego ojca. O, wróć mu pani tę harfę, wróć mu. Przynieście harfę, którą ja kazałem w cedrowej skrzyni uśpić rozpłakaną. — Ojcze, ty harfę mieć będziesz. — Derwit. — Oddała? Gwinona na stronie do Lecha. — Widziałeś, Lechu, gdy wspomniał o harfie, to z jego powiek wybiegły czerwone dwie łzy. Ogromne łzy. Czy uważałeś? To były straszne łzy. — I cóż, kobieto? — Co? N — Nie rozumiesz. Córka, albo Harfa zostanie tutaj zakładnicą. Widzisz, ten człowiek musi wybrać między dwiema, a ja w zakładzie wezmę rzecz wybraną. Rozumiesz? Gdyby nie te łzy czerwone, anibym kiedy była pomyślała, że tu jest wybór. Już widzę. Już widzę. Już widzę. <grym> Milcz. Do Derwida. <grym> Derwidzie. Czy Wenedzi macie nienasycone serca? Przed godziną wierdzone srogim głodem aż do kości Byłbyś poprzestał na kawałku chleba Lecz teraz w miarę łask żądania rosną Dałam ci wolność, tyś harfy zażądał A otrzymawszy wszystko będziesz mścił się Każ odprowadzić mnie więc do więzienia ...trupy się nie mszczą... Ha, ...twardy człowieku... ...nigdyż twe serce... ...przede mną nie zadrży... ...wyjmij mnie... ...i zobacz... ...ja ci daję wolność... ...i chcesz tu z króla... ...uczynić żebraka... ...już mnie z postaci masz... ...prawie żebrakiem... ...jeszcze chcesz serca... ...mego żebraniny... ...na moje ciało ty zgrzybiałe, ...na me kolana ty rachujesz drżące... Że mnie przed tobą powalą Nie, Jędzo, nie, nie, nie Córko, daj mi rękę Jędzo, przed tobą skonam nam i zastygnę W ten czas dziecko mnie paluszkiem trąci I padnę, padnę Ale pokim żywy, to jestem równy tobie Król i człowiek Gwinona do wnoszących harfę Postawcie przy nim bliżej harfę złotą. Niechaj się na niej oprze ręką drugą. Stawiając harfę przy derwidzie, starzec jedną rękę na harfie, drugą kładzie na głowie córki. Widzisz? Ta harfa równa córce wzrostem. A gdyś w niewoli był, obie zarówno płakały. Obie jak córki. Teraz wybierz pomiędzy płaczkami, derwidzie. Niech wybrana idzie z tobą w lasy, a druga córka twoja odrzucona ze mną zostanie i będzie zakładem. Córko, co ona mówi? Ojcze drogi, ta pani harfę ci oddaje złotą. Te harfę? Ojcze, harfę! już oddała, to chodźmy, córko. Lilla Veneda do Gwinony. Pani, ja powrócę i będę twoją niewolnicą. Ojcze, chodźmy już. Gwinona. Harfę porzucasz, Derwidzie? Nie mów tak głośno. Jam cię zrozumiała. Okropną jesteś. Zlituj się nade mną. Jeśli mnie żywą chcesz mieć, to nie żądaj mieć porzuconą przez własnego ojca. Serce mi pęknie i będziesz tu miała trupa, nie córkę. Bo w moim sercu jest tyle złotych strun, jak na tej harfie, lecz wszystkie pękną od razu z boleści. Jednym wyrazem ojcowskim stargane, i nad nim także litość miej. I nad nim, proszę cię, sroga, miej i nad nim litość. Będziesz li zawsze jak mała ptaszyna, skrzydełkiem w oczy bić błyszczące węża? Jeśli bym wyrzekła, to chcę. Kto mi wzbroni spróbować serca ojcowskiego i tu usprawiedliwić siebie, że mnie gryzła? Wytłumacz ojcu sama, czego pragnę. O, nielitosna! Ojcze, ta królowa oddaje tobie tylko jedno dziecię. Ty wybierz sobie dziecko, które śpiewa, a zostaw dziecko, które tylko płacze. Ja wiem, że ty mnie kochasz, ojcze drogi, lecz nie wybieraj mnie. Bo nieszczęśliwy, jeżeli zechcesz o nieszczęściu śpiewać, to znajdziesz we mnie tylko echo płaczu, a w harfie echo nieśmiertelne. Ojcze, wybierz, co kochasz, a to, co odrzucisz, kochaj. Niebiosa, córko, gdzie ty jesteś? Ja kocham moje córkę, gołąbku. Chodź i ślepego ojca, prowadź. Córko, prowadź. I... Wyjdźmy prędzej stąd, turko. A, a harfa? Ach, harfa skarży się, że się ją opuścił. Trąca o struny. Harfa się skarży na mnie. Ojcze, jęczy. Jęczy. Gdzie moja harfa? Czy to Mara, czy to duch mojej harfy rozpłakanej? stoi przede mną w promieniach i skrzydła roztworzył, jakby spłaczący z jęki już odlatywał do nieba. A! Lilla znów porusza struny. I znów. Słyszycie? Harfa jęknęła. Słyszycie? O! Dajcie. Niech ją obejmę w ramiona. Dajcie. To... Córka królów rozpłakana. Chwyta harfę, obejmuje i ucieka z nią. Gdzie drzwi? Rycerze, gądzie mnie z mieczami. Ja tej harfy nie dam. Harfy nie dam. Pada piersią na harfie. Widzicie? Ręce pokrwawił na strunach. Wstań, dobry ojcze. Patrzcie. Patrzcie, usta położył na strunach. Całuje, a te niedobre struny i niewdzięczne usta mu krwawią. O struny, struny, wy nie jesteście córkami. Królowo, widzisz, mój ojciec wybrał. Lecz jeżeli myślisz ty, pani, że ja teraz płaczę dlatego, że mnie ojciec mój porzucił, bądź przeklęta za tę myśl. To radość wyrywa z oczu moich łzy, to radość. Niechaj nikt ojca mojego nie sądzi. Dzisiaj karmiony starzec Liliami mnie tak całował w usta i we włosy, i do mnie tak się przytulał rozpacznie, jak się do harfy odzyskanej tuli. A że ja płaczę, to tylko dlatego, że przypominam ojca pocałunki w ciemnym więzieniu. I łzy moje głupie pytają same serca, czemu płaczę. Gwinona. Odedrzeć starca od harfy, Lilla Veneda, podnosząc ojca. Widzicie, on już łagodny jak baranek. Starcze, syn mój najstarszy, Lechon, syn mój drogi, jest niewolnikiem twoim, a ta harfa w zakładzie moją będzie niewolnicą, aż mi żywego wrócisz, syna Derwit. Harfa, ja stąd bez harfy nie wyjdę. O, pani. Więc jeszcze raz się rzucę na kolana i będę ciebie prosiła ze łzami, oddaj mu harfę, a mnie weź. Czy myślisz, że twego syna, jeśli jeszcze żywy, ten starzec nie da za córkę? Pozwól. Niech tylko mego ojca odprowadzę. On ślepy. Tylko odprowadzę ojca, a sama wrócę. A że ja powrócę, to niech ci harfa ta będzie zakładem. Ale przysięgnij, że za niewolnicę, królewne harfę wypuścisz z niewoli, a gdy przysięgniesz, to ja pewnie wrócę. Bo cóż mi teraz życie? Cóż mi życie? Ty wiesz sama, że ja pewnie wrócę. Gwinona, jakiż mi zakład z córki niekochanej? Lech. Na Boga, dosyć Gwinona, już dosyć. Ta córka warta dziesięciu lechonów. Przysięgam. Jeśli z Lechonem powróci, to weźmie harfę. Lechona i moje błogosławieństwo. Jeśli wróci sama, to i tak za nią przysięgam na bogi. Oddasz kawałek płaczącego drewna. Słyszysz, jak mówi mój mąż, tak się stanie. Dzięki wam, dzięki. Ojcze, dziś wieczorem harfę ci twoje postawię do grania. Ty wiesz, ja dotąd nigdy nie skłamałam, a teraz, o królowie, do widzenia, przyjdzie po harfę Lilla niewolnica. Chodź, dobry ojcze. A harfa? Ta idzie za nami, ojcze. Do Lecha. Szlachetny rycerzu, w twoim więzieniu został smętny starzec, także niewinny. Odchodzi z ojcem. Lech. A. To ten czarownik. Sygonie, każ go wypuścić na wolność. W ludziach anielstwa tyle, że nie można traktować jak psów a wypuścić go zwierzę. A teraz, chodźmy, stroić się do walki. Wychodzi. Gwino na połóżcie harfę w skrzyni cedrowej. Ta harfa dla mnie jest teraz lechonem. Nie kładźcie w tej trumnie z drzewa harfy, bo pomyślę, że syn mój drogi Lechon w trumnie leży. A jeśli stanie się jakie nieszczęście z moim kochanym dzieckiem, to przypomnę tę harfę w trumnie i będę myślała, że sama syna położyłam w trumnie. Natura może stąd wziąć. Pochop i to wtrumnienie harfy strasznie naśladować rzeczywistością. Wynieście ją za mną. Okropny zachód słońca i te mury zdają się krwawe od promieni. Gryfie, dziś w nocy będzie burza, chmury warczą, wy się będziecie dziś bić, ostatecznie wychodzą. Scena czwarta. Grota wróżki, oświecona czerwonym blaskiem. Roza Veneda stoi przy otworze groty i do zachodzącego słońca śpiewa roczną inwokację. Dwunastu harfiarze. Roza Veneda. Do krwi, złote słońce. Do krwi, słońce. Ty, ostatnie słońce we krwi gaśnij. Tu na walkę wrony, kruki orły. Tu na walkę psy wyjące smutnie. Tu na walkę chmury z piorunami. Tu szumiące wichry. Słońce gaśni. Kruki, orły, wichry i pioruny. Dajcie hasło, chmury, dajcie hasło. Słychać daleki grom. Harfiarz. Grom usłyszał. I odzywa się głucho Do mnie, do mnie Do mnie, tu, pioruny Tu, nad głową moją Jako wieniec Niech ja z was, was mam włos Pioruny Kiedy wyjdę z groty w krew rozlaną Gdy za ojca mego stanę tronem Słuchającą jęków i czerwona W krwi wyziewach W koronie z błyskawic Cóż ci mówią wróżby Cóż wyrzekły Człek na człeka jak pies pójdzie wściekły. Gram czerwony się gryźć będzie z błękitnym. Krew poniesie z sobą tron derwida. I król będzie płynął z harfą, stronem, z jako kawał kry. O! Oh, biada, biada. Okropniejszą rzecz widziałem blada. Krew podmyła tron i wzięła z sobą. Król na tronie włosy rwał i rzucał, a pioruny je paliły w powietrzu. Lecz nie mówcie nic jutrzejszym trupom. Cóż wyrzekły wróżby? Powiedz, straszna. Wczoraj kości ważyłam na polu. Mózg gotował się w czaszkach człowieczych i wilgotna kość jęczała na ogniu. Słuchająca wrzasku tych umarłych, pomazałam krwią zamknięte oczy. I nagle... Widmo straszne wyszło z ognia do mnie i zawiodło mnie na walkę duchów. Słuchajcie, wódz dwie głowy miał. Wtem jedna głowa oczy nagle jako trup zawarła. Spadła na nią iskra piorunowa, i ta głowa smętna już umarła. Jęła smutnie mówić z drugą żywą, aż skry zjadły jak smolne uczywo rozpłakaną tułowu koronę. I spojrzałam w drugą walki stronę, odwróciwszy się jak od gasnącej głowni, od półmartwej osoby. I tam stali ludzie w szyku. Równi, zimni, biali jak groby. Miecz je walił, gdy piorun był niemy. Czasem walił piorun i miecz razem. W tym ktoś cicho wykrzyknął: Kiniemy! I tysięcy sześć, nietkniętych żelazem. Sześć tysięcy bez ducha upadło. Jakby jak to strół. Nadeszłam z nożem, otworzyłam jeden tułów trupowy i znalazłam, że w nim serce zbladło i tak trzęsło się jak liść olchowy, więc plunęłam temu sercu w usta i rozcięłam drugą pierś dla ptaków. Lecz znalazłam w niej kłębek robaków zamiast serca i pierś trzecią rozdarłam i spojrzałam w nią. Lecz była pusta i nie było w niej serca. Jak chusta zbladłam we śnie i we śnie umarłam, widząc, że w niej serca nie było. Cóż to znaczy? Nad naszą mogiłą wejdzie słońce. Lecz nie mówcie ludowi. Dwunastu wodzów wchodzi do groty. Wszyscy różnie ubrani. Jedni na hełmie turze, drudzy jelenie mają rogi. U innych tylko pióro pawie lub czaple. Pancerze z siatki lub z łuski. Miecz olbrzymie w rękach, roza Weneda. Oto wodze są. Cóż piorunowi? Wiele ludu, wódz dwanaście tysięcy. Pijcie z czaszek tych i bladej śmierci urągajcie się pijąc, niech wyje. Cóż ci, mówiły wróżby, jeśli. Podczas walki ojciec mój z harfą złotą Na kamiennym tronie zagra pieśń Owe straszną pieśń od trzech pokoleń niesłyszaną To przy nas zwycięstwo Twój ojciec i harfa jego złota w niewoli Bez wiary Ojciec mój na tronie czarnym stoi za złotą Za swą harfą jak za słońcem czerwonym Każdy harfy ton jak rycerzy w zbroi Na rumaków biega szalonym jako rycerz, duch, głos każdy leci i obala z rumakami rycerzy. Ile strun, tyle wężów wybierze z harfy ojca i oczyma zaświeci i skrzydłami ognistymi okręci wojsko lecha. Gdzież wódz jest dwugłowy? Nie wierzycie mi, ludzie, przeklęci? Rzućcie czary te w krąg derwidowy, w kręgu trupich głów, wodza postawie. Nie uwierzym, aż ujrzym oczyma. Ty, co nosisz złote piórko pawie, migocące od pierwszych błyskawic? Odwal kamień, ten kamień olbrzyma. Cóż, nie możesz? Więc dwanaście prawic niech ten kamień odwali. Choć ruszy. Nie możemy, więc rękami go duszy ja podniosę i niech idzie do piekła. Cudy, słowo zaklęte wyrzekła, i ten kamień wstał. Roza Veneda wchodzi, odwaliwszy kamień Do podziemnego lochu i wyprowadza lelum i polelum Przykutych za ręce łańcuchem do siebie Roza Veneda I wódz się zjawił Patrzcie Łańcuch, co ręce pokrwawił Z dwóch uczynił jednego człowieka Chodź tu między czaszki Wodzu blady, bo już piorun niespokojny szczeka Włożę wam zbroję Kładzie na czoła braciom dwa hełmy i złączonych razem uzbraja jak jednego rycerza. Tarcza olbrzyma na ręku Lelum, zawieszona obu braci zakrywa. Polelum w prawą rękę wolną od łańcucha miecz bierze. Roza Veneda zawieszając tarczę mówi do lelum. Ty będziesz bronił swego brata tarczą do Polelum. Ty go zakryjesz, miecza błyskawicą. Biada! Kto swego nie dopełni, biada. Jesteście jednym rycerzem, mścicielem, a gdy nie będzie was, to jęk żałosny przeleci wieki i zwiąże imiona. Jęk jeden będzie po dwóch zgonach waszych, po waszych sercach roztrzaskanych w piersi. Jedna zostanie żałość w tej ojczyźnie, nierozróżniona jako w sercu matki. Krwi, krwi ofiarnej. Polelum. Weź. Z mojego łona. Tu krwi potrzeba obcej. Z niewolnika. Wchodzi do lochu i wyprowadza na scenę Lechona. To syn królewski. Patrzcie, jaki blady. Lechon. Zlitujcie się, w ludzie mej młodości. Ta grota pełna przerażeń, i wasze twarze są blade, i przygotowane do zemsty. Wiem ja, że wy macie prawo mścić się nade mną i odebrać życie, lecz gdyby tutaj była moja matka, królowa dumna i sroga kobieta, ona by was tu przekonała łzami, że ja potrzebny jestem na tym świecie jak słońce, księżyc. Jej i wam potrzebny, że wam śmierć moja na nic się nie przyda, a życie moje jeszcze może zdać się. Nie zabijajcie mnie! Nie zabijajcie! Król wasz u mego ojca niewolnikiem. Za syna swego ojciec odda króla. Za mój włos każdy da wam ziemi włokę. A patrzcie, jak ja mam gęste włosy. Matka je moja nieraz całowała. Czy tu nikt nie ma matki? A więc jeszcze sierotach większa być powinna litość. Krwi tej te nie wezmę. Za podła. I cięczeć. Wpycha Lechona do lochu. Czerwieńszą znajdę krew w sercu gałębia. Ślaz wchodzi, prowadzony przez dwóch wenedyjskich rycerzy. Cóż to za człowiek? Ślaz. Ja tu dobrowolnie przychodzę. Proszę wierzyć, dobrowolnie. Lechitą jesteś? Gdyby nie respekt dla was, rycerze, i dla tej mozarki, wziąłbym pytanie za obelkę. Mówcie, że ja pies, dobrze. Mówcie, że ja sowa, dobrze. Mówcie, że bocian, doskonale, lecz mówić, że ja lechita, mnie w oczy, gdybym nie mienił to być uchybieniem, plunąłbym w oczy temu, kto zapytał, czy ja lechita, cóż to, czy mi z oczu patrzy gburstwo, pijaństwo, obżarstwo, siedem śmiertelnych grzechów, gust do wrzasku, do ukwaszonych ogórków, do herbów, — Zwyczaj przysięgać in verba magistri. — Owczarstwo? Czy to wszystko mam na twarzy? — Myśli tak, wodą mnie zlejcie gorącą, niechaj oblezie ze mnie pierwsza skóra. — Milcz! — Roza Veneda do Venedów. — Gdzie pojmaliście tego człowieka? — Rycerz Vened. Dążył od strony lechitów i wiele okropnych rzeczy w drodze opowiadał. On widział króla naszego Derwida, zamęczonego, siostrę twą zabitą. Roza Veneda doślaza. Piekielny! Kłamiesz! Klnę się na te czaszki! Ja sam z stą. Ja sam zemstą płonę. Dajcie mi w ręce cokolwiek. Miecz, rożen, pierwszą broń dajcie, a ja mieścić się będę, szlochając. <tryk> ten król szanowny, ten starzec sędziwy. Ta niepotyczna królewna. Miecz dajcie. Jeśli potrzebna wodza, będą wodzem. Jeśli człowieka tylko trzeba, jestem. Jeśli tygryca, atsum. Jeśli księdza, do usług. Jeśli ganimeda, zgoda. Mówisz o zemście. Tu, zemsta pod ziemią. Bierze nóż i wchodzi do lochu, gdzie lechon zamknięty. Polelum. Lelum. Noc bliska. Lelum. Umarła. Słyszałeś? Cicho, mój bracie. Zda mi się, że duch jej tu, na łańcuchu, stoi między nami i lekką śmierć dłoń na głowę kładnie. Czy ty nie czujesz umarłej dotknięcia? Ona tak pójdzie z nami w bój okropny i serca nasze przejrzawszy do głębi pogardzi... Jeśli serca zadrżą strachem, Lillo, tobie ślubuję dziś duszę. Ducha ty weźmiesz ulatującego. Śmierci, śmierci, krwawej śmierci, Boże, jakże to łatwo być odważnym w boju. Nieszczęśliwego Bóg nie zrobi tchórzem. Gdzie są harfiarze? Niech idą za nami z harfy złotymi. Nie trzeba harfiarzy. Umarli lepiej widzą i śpiewają te pieśni o sercach straskanych boleścią, o ściętych mieczach i zgasłych nadziejach. Oni jedynie wiedzą, ile warte życie człowieka, ile ulatuje ludzkiego szczęścia w czerwonych płomieniach, które trzaskają ciało bohatera. Już o umarłych tylko dbam i boga. O nic na ziemi. Roza Veneda wychodzi z lochu z dymiącym nożem. Patrzcie! Nóż czerwony w sercu Lechona był. Patrzcie, czerwony. pomarzę sobie brwitą krwią. Zobaczę duszę umarłych, i wy zobaczycie. Tam w czerwienionej ciemności powinni zjawić się krwawi. Król, harfiarz z dziewczyną. Lecz kto przemówi do umarłych: Skona! Wchodzi derwit, i Lilla Veneda. Widzicie, widzicie, idą trupy. Ja wywołałam je z ziemi. przyszli. Lilla Veneda, przyprowadziłam wam ojca z niewoli. Oto wasz ojciec. Derwit, cóż to nie poznali? Posadź mnie, córko moja, na kamieniu. Cóż, nie poznali? Rosa Veneda, bez harfy przyszedłeś. Niebiosa! Zrywając się, ja przyszedłem bez oczu. Wydarte moje oczy płakać będą, jak się dowiedzą o tym. Gadzino, czy ty się z harfy mojej urodziłaś? Czy ty mnie witasz tak? Lilla, daj rękę, prowadź mnie dalej. Gdzie, ojcze! Do wężów, które ty jeśnią tak ułaskawiłaś, że mnie będą gryzły serca. Ojcze! Gadzina córka, gdy mi darto oczy, myślałem, że ta córka wydrze oczy i włoży w moje czaszkę swoje oczy, a teraz widzę, że mi wydrze serce i włoży w swoje piersi puste harfo. Ty jesteś harwą bez strun, czarownico. Je tak widać, ojca! Kiedym tu przychodził, skakały na mnie psy, wyjąc z radości, a ty, jako kruk, widząc te czerwone oczy, zaglądasz w niej chłodnym dziobem, wyjadasz mi łzy czerwone. Ostatnie, Bogdaj, pierwszy z tych piorunów złotych pomścił się za mnie. Rosa Veneda. O Bog, daj mnie piorun, bo ty bez harfy przyszedłeś królu i dziś upadniesz na stos bez królestwa. Nie, on zwycięży dziś bez młodszej córki, ale przez córkę młodszą dziś zwycięży. Widzisz, płaczący usiadł na kamieniu i duma jako stary bocian ślepy. Bądź ty mu córką. Niech kto pójdzie za mną i złotą harfę przyniesie. Co mówisz? Harfę odzyskasz? Jak? Za harfę złotą sama się oddam Lechom i zostanę. Więc idź, bo harfa zwycięży. O siostro, jeśli chcesz harfy i mnie pragniesz widzieć żywą, Lechoma mi daj niewolnika. Za mnie królowa wydać obiecała harfę a moje życie da za syna. Więc zginęliśmy, bo Lechon zabity. Do ślaza. Kłamco ochydny. Rzucić go ze skały. Nie plam cię wykrwią tej godziny smętnej i mej śmiertelnej koszuli. Ten człowiek niech idzie ze mną po harfę. Co mówisz? Ty nie odważysz się wrócić do Lecha. O, siostro moja, jam się obeznała ze śmiercią. Wierzaj, ja wam harfę przyślę. Mówisz, że harfa ta wam da zwycięstwo? Zwyciężajcie i bądźcie szczęśliwi. Klęka przed ojcem. Ojcze, błogosław mi, może nie wrócę, ale ci ludnie twoją przyślę złotą. A jeśli jaka struna z najmaleńszych zajęczy, kiedy zagrasz pieśń triumfu, pomyśl, że struna ci ta przypomina najmłodsze dziecko, i uderz ją ręką. Niechaj nie płacze. Wstaje i do Ślaza mówi: Chodź ze mną, człowieku! Chodź, chodź, pójdziemy po harfę. Wychodzi ze Ślazem: Rosa Veneda. Zwycięstwo. Ten starzec usnął. Córki swojej płaczem, ukołysany. Patrzcie, cóż jest ojciec? Nieście, śpiącego na trąder widowy. Zwycięstwo. Sto serc ludzkich za zwycięstwo. Wychodzą chór dwunastu harfiarzy. Ileż trzeba ofiar. Ile jęku. Nim zemsty straszna noc jak piorun błyśnie. Oto zwycięstwa moc w gołąbki ręku. Tu wodza rąk dwie bratnich łańcuch ciśnie. Tu król co jękiem harw zwyciężyć mnie ma i głośniej grać niż mrący ludzie jęczą. Tu wróżka skorpiona na rzęsach stoi niema i słucha, jak na mieczach, miecze brzęczą i widzi strasznych czynów ludzkich końce, przeczuwa Boży sąd. A gdy noc głucha, to z wiary mrącym ludziom robi słońce, woła piorunów, patrzy, jak biją.